Din hei Manipur nak tuang forest tuang motorboat, police anei combine team the. Kumna taw hei miwmei run bammei sipai hei Assam tuang commando, Assam tuang police ni kazauh the. Kumna Jiri area khou bam bammei ni hei tabuan guay akhatni nam kaigaymei guay. Hei twna nei dui kailou kamei bam khou twna meic guayna khwanna tuang thau puni ni twna khwanna zauna police nunc akhatni hei sarkar tuang team guay ruina taanv bammei ta zauna bam tuang the. Tau hei mi hei Assam zat the, ding bam hei Namdailuang nak the. Kumna dipang khat zat tei, hei hei Namdailuang ghat, Jiribam Namdailuang ghat, Manipur nak ni the. Hei nak tei Manipur nak the. Kum thena lanei dui kailou kamei tuang area zaeng gay khou hei khou twn hei nai bam khwang e twna lwm gaymei kazauhna mi twn hei twna phuna bam tuang the. Kalam thu ta kamei ganv khou ni mi tuang ghat khou hei ganv nei ganv thumh the kailoumei. Kumna kaniw hei theihmei pummei phuang thau datmei ganv khou duna tat mana mi kailoumei bam khou phuang thau dat ra rap tei khou rui heikumna khwanna bam tuang the. Lanei tingzin tei ri the. Igin pung thumh hian pakhou rui nai na kumna sa e. Kumna ta hei pung padeih makhai kai puni the. Kummei thei thu kamei dui kalimh kai kamei hei taw 24 hours tina hianmei na nai the. Kumna khan bammei thei thu khou twn hei phuang thau puni the. Kum mak tuang nai thei thu zingbangc tei rui mi hei barak tang nuhmei tuang phi bam ni nai. Kalam thu kamei kaimei ganv khou tei kamei kaphey ban tei duipang khou luaklouna kamei dui khou kai kan tuang e twna kumna sa e. Howloumei nunc ruina heikumna sa the. Kum pei zaeng khou rui taw hei rui khuay ni sinna bam e twna hei hei.